Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Hebreo Kapitulo 13, versikulo 16. Diyo liwayan ti agaramid iti naimbag, kan ti panagtitinulong yo, tadagito'y ti daton apakaragsakan ti Diyos. Papagayam, intay dinggan ti maysapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ha? Oh, Tata Lucas, apay? Yung pangasiyo, makilino nga mampay dito'y balayaw. Tanay-tayap ti atap ti balay ko. Ha? Anya makilino? Umay papakpakan iso ti ammo. Sino di nagtuktok? Bakit? Ni Tata Kulas, umay ka no makilinong. Ngam inrikop ko adagos tiri daw. Ha? Iso pay apakpakanan. Agruwa mo talaga na jalakay. Wan nga rod iso pay apakpakanan. No umay ki din makilinong dito'y balay. Alalakay, nagpigsamot tanday ti a typhoon. Kaano nga tangag sardang? Paglakit din tanalagda itan ti balay tayo, tas simentado. Wan nga rod lakay, kamaudyanan na, nakaipatakdar tamutan itinalagda a balay tayo. Mariaw, tulungan ka. Mariaw! Asino day jay? Mabit lang, inak kita. Ala tata, igupon yun day ta sopas, tapno mapudutan ti rusok yun. Ay na, ay agyaman na. Ngamay na, hawanan jay balay ko. Hintayab ti amin ti bubong na. Ay, nabasa amin ang agamit ko. Ala, bayan nyo. Parimaanin tayo inton malpas ti bagyo. Narigat ti agunay ita. Mga matamaan tayo ti agtayab ayero. Ay, nagyaman kada kayo nagasawa. Ay, naimbag kayo pa. Tapi nastrakdak dito'y balayaw. Ngam ni Lisa. Ay, Enric panak itiri daw. Anya? Amo ka na imot ta pamilya. Hanggang isungaming ti asidag amabalin pa pagkamangan. Isungay jay tinagturungak. Hanggang nagbidutak gayam. Ay, naibay na nakiti hustaw. Yung panunutan day tatata. Agyan kayo pailaan dito'y balay mi. Aging kang agsardeng ti bagyo. Hanggang... Tata, awan ti rumba nga pagdanagan nyo. Ay, kamaudyanan na, nagsardeng matlaangan ti typhoon. Huwag nga rod bakit? Katawan apulos tinadadal dito'y balay tayo. Naimbaglaangan tanapalagdaan ta ti balay tayo, sakbay nag-typhoon. Huwag nga rod? Ala, rumor ka lakay, ingka gumatang itibagas kan sidaan tayo. Naibusan tibagas tayo, agraman sidaan. Sige, nakmagachinda. At dapat mo't kwarta tayo. Kahit inton bigat, agsweldo akto manan iji kumpanya pagtrab-trabaho. Wala kay, ay na, nagsayatan, tagsweldo ka manan. Makagatang akto manan, iti kayat ko agatangan. Ay, agyaman akan ka, Mariaw. Nayabang dagiti kabagyam at tumulong. Tapno tarimaanan yu ti balay ko. Tata, saan ako na nagayap iti kaaruba? May mayaten no dagiti kakabagyak ti inawagak. Tapno sigurado nga umayda. Ay, agyaman ako na ay barawk. Awanan yaman na tata. Palagdaan mi to'y balayaw. Tapno saan ton nga itayab ti angin inton addan tupay bagyaw. Kasano kakabsat? Anya ti mabalin tayo nga itulong kadagiti agkasapulan ita iti tulong. Gapo iti typhoon. Adugayam ti nadadaelan iti babbalay na ita. At dapay nagapuran ti balay na gapo iti reggaay. Mabalin tayo ti mangtad iti taraon. Bagas, sidaan, kanda dumapay. O sige, kasta nga ro ti aramidan tayo. Kas kamang ti simbaan, tumulong tayo kadagiti kakabsat nga agkasapulan. Sige, kabsat Nancy. Intay agor-or iti mabalin tayo nga itulong kadagiti kakalugaran tayo nga agkasapulan iti tulong.
Datayo amin a grupo ti babae akamang ti simbaan. Agtitinulong tayo. Wan, kabsat Nancy. Lisa, adaak ta umayak ko magkidaw iti basit at tulong mo para kadagiti kakalugaran tayo nga agkasapulan ita iti tulong. Ado tinadadaulan iti balay ita. Ado tinalayos. Kan adapay nagaburan ti balay na gapo iti raggaay. Ay, awan may tulong ko. Ingka iti sabali. Uray basit laang Lisa. Uray may sala asukat abagas. Okay daytan. Wenno 20 pesos. Basta adda. Apay ka ding agpilit ka. Kat imbagak lang aruden nga awan maitulong ko. Iso apumanaw kan. Saan anasaya at tinaimot, Lisa? Nang runa kat saan kayo maaw-awanan iti kwarta? Wan, pudno adi ka maaw-awanan iti kwarta. Ngam di mi kayat ti tumulong. Iso pa'y amaksay iti kwarta. Wano abas tumi. Ala, ingkan, taawan maitad ko kan ka. Anya? Saan ka di anasaysaya at no tumulong kayo? Taintonda kayon tumot yang kasapulan, kat adan tumot tumulong kada kayo? Ay na, awan kasapulan mi iti uray asino man. Iso adi mi kayat ti tumulong. Talaga ka di akasta ti kapanunutam, Lisa? Talaga mat. Saan kami amaaw-awanan? Ngarod, di mi kasapulan ti tulong ti sabali. Masaya tadi ka nang tadi ti tulong. Awan kasapulan tayo kadagita at tao, nakayat da tulungan. Isu asan arumbang nga tumulong ta, bakit? Un ngarod sayang ti maksay iti kwarta tayo. Wano iti abasto tayo, numangtad tayo iti tulong. Nagrigat trabaho, tapno lang maadaan tayo iti kwarta. Itulong tayo lang kadagiti na bagyaw. Naglalaingan damay. Iso nga rod sa anak anang ted, nga uray may sala asukat abagas ikidkid dawon ni Rowena, nga agin sa sayaat. Ha? Agsolisit, ket para kano kadagiti na bagyaw, akakalugaran? Kasta talaga dagiti agin sa sayaat at tataw. Ang aminton makasolisit da. Kisayan dan tumula kay bulsada. Husto ka lakay. Kusitan dan tumatlaang. Iso ani Rowena, ha? Awan lat bilib ko kankwana. Nay, Mario, pangipa namin ti kagudwat sa ako abagas. Inakitad kinilokring, tadi pa iso agatangan na. Nilokring abalo? Wen? Ay, gawin ka. Sa bagay, napintas pa ilang nga ore at diferensya ti may sasaka na. Anya? Malala, panawang kan. Anyan ti panunot ni Greg. Hanggang sanak apa-epekto ken kwa na. Kumusta nga dagiti napan mo init kaniti bagas, lakay? Kasta una ayaman da. Sapay kumakano, tanasalon atak latta. Tapno napigsak nga agtrabaho, kat makatulong at pa iti daduma. Kasta ti konada kan ka? Wen bakit? Kan kasta unay ayaman da. Nang runa kininanadig na, nakaragragsak. Kat okay ka di kan kaatalo asag hahaf ka banti intulong mo? Nga imbis akanon tayo? Awan ka di ti panagtukyad, iti kaunggam? Ayos lang bakit? At damat rason at tumulong ta ita. Gaputa talaga awanan dagiti tinulungan ta. Wen lakay. Hay, awan na talaga ti makunakkan ka. Kan sana bale, taadamat na talgad at trabahom. Kan pagyamanan ta, taawan utang ta. Dakkelan abanat day ta. Kaya't nasawan, saan tayo pa'y anaawanan. Ket no makautang taman, mabayadan tamat adagos. Uwan nga rod lakay. Isong agyaman tayo ti Diyos. Tauray kaskasano, at dalat ta kwartata. At dalat ta maidulin ta. Yaman kada kayaw, Mario. Nga may napintas ti balay ko. Managtulong kayo at talaga. Wan tata, kasko na tinasantuan na surat, di yu liwayan ti agaramid iti naimbag, ken ti panagtitinulong yo, tadag ito'y ti daton apakaragsakan ti Diyos. Apay ngay, asan nga mudali sa dayta, kat man nakimi sa damat. Bayan nyo idan tata, amo ti Diyos ti amin na mapaspasamak, awan ti mailimad kan kwa na. Sa bagay Ay, baraok.
Sana ko na makatrabaho iti nadagsain. Nakaabsot ako na. Mabalin ka day. Asyak laangan ti tagadalos dito'y ruwar ti balayaw. Uray igatang kulay ti bagas ti itadyo atang dan ko. Ay, sige atata. Awan parikot iti dayta. Nasayat met. Tapno madalusan ti aglawlaw. Uwan baraw ka. Agdalusak iti inaldaw. Lakay, kasangay ko inton Sabado. Kayat ko ti agsagana. Awisak dagiti gagayim ko. Kadwa na. Sikat imakam mo. Gumatangak iti baboy ama parti. Nasino nga itagparti? Mga yabak to iti agparti, Tangdanak ida tapno awan makunada. Ay, wana. Tangda na mida. Tamangan no, agyawid ng tuki di iti karne. Ay, sana mabalin Isungarod at tangdanam dagiti agparte, tapno di dalibasan ayawid ti karne. Adto'y titulong ko para kada kayo, Nana Tonya. 5 kilo abagas, ganda dumakasapulan nyo iti kusina. Agyaman na hakbalasang ko. Ni Apo Diyos, timang subad ka na kayo asa nga pamilya. Nakasaysaya at kayo. Wen, Nana, tumulong kami no lakat taadda. Kan kaspa ng subad mi iti Diyos, iti bendisyon nga ipapaay na iti inaldaw. Nasaya at ti Diyos balasang kaw. Takas kanyak abakutan, asaan amakabaul amanggad, at dalatamot sumangbay agrasya kanyak. Kas ita, inmay kanangyag iti bagas, kanda dumapay akas sa pulak. Anyan anagsaya at kayaw. Kas itinakunayo, Nana, nasaya at unay ti Diyos kada tayo. Iso asupapakan tayo met, iti kinasayaat. Nadamag mo ka din bakit? Tiyan niya, Lakay. Adda kanupas ka na maangay di tabalay dali sa itangal daw. Nasao kanyak ni Pari Dante. Tay may sa atin ang danan da nagparti iti baboy. Pasken? Kasangay ka ni Lisa. Kasta ka di. Kat amum ka di. Apaman ang nakaluto da Dante, inted na kanon titang danda, kat pinagawid na idan. Di na kanupay ida pinakan, wino pinagmerienda. Anya? Kasta? Ay, una yun akinaimot ni Lisa. Nagado ka no ti sagana da, tadakkel ababoy ti pinapartida. Ado siguro ti sangaili da, Kasta ka no ti kunana. Dagiti ka no gagayam da nga da mabalinda ti imbitado. No kasta. Saan nga imbitado dagiti kakaaruba na? Saan ka no mait bakit? Ay, una yun akinaimot da Lisa. Imutan da ti kakaaruba da. Naragsak na siguro iti kasta nga ugali da. Kundi misa da pa'y mat nga rod no kasta Domingo. Ngamawan mat nga rod ayat iti puso da. Gaputa saan asipupuso ti panagserbida iti Diyos. Ay nalakay, nagiimas dagiti taraon. Madamdama pa'y, sumangpeten dagiti sangaili. Anya turasen? Alaunan, gumawan da pailaan. Madamdama pa'y, addadanton. Ala, orayin ta. Numabising ka, mangan kalat na. Tananganan dagiti anak ta. Ngam siya, urayik dagiti gagayam ko. Taaglalang lang kaming to amangan. Oy, sumungad ni Lisa. Isumot nagpaiso. Naragsa ka pa nagkasangay mo, Lisa. Umay kayo amin ije balay. Ado ti saganak ita ang kasangay ko. Apay, saan ka di pa asimang padagiti rich agagayem mo? Iso nga awan mangan iti insaganam? Ha? Ay, ikwa. Oh, kakaruba! Ingkay kanukanan ti sagana ni Lisa. Ay, sadon! Ado di naluto. In kayo agayab iti daduma akaaruba. Taumay kayo amin ije balay. Imbitado kayo. Wen, ngamin, awan mangan iti saganam. Hoy, ngam no siyak, ay jak lakayat. Ure jak makaramraman iti karne, no kas matlaken ka tinagpasken. Makitam, di da kayat. Iso asige. Kanam lang day tasaganam, Lisa. Bukudam. Sika lang ang timay kadagiti kaarubang inawis ko, Rowena.
Nagaduan na luto. Saan tayo mat nga rod maibos dagita? Di ka agdanag. Maibos na kita. Awan ti masayang. Siya kun amis mo ti mangiwaras kadagiti kakaruba. Rowena, Amo mo't siguron, no apay nga awan apulos ti imay kadagiti kakaaruba nga inawis mo. Gapo, tadiyo amo ti tumulong kadagiti agkasapulan iti tulong nyo. Rowena, Gapo ta saan da kayat ti ugali yung agasawa. Iso nga uray na imas at taraon ti yaw awis mo kadakwada. Di da kayat ti umay. Rowena, Sursurwan nyo tinaragsak apan nakilangan iti kaaruba yo, Lisa. Kung nangarod tay sursuro iti Biblia, di yo liwayan ti agaramid iti naimbag, ken ti panagtitinulong yo. Tadagitoy ti daton, apakaragsakan ti Diyos. Katlaglagipan tayo kumadayta, tapno maragsakan ti Diyos kada tayo. bayan, tamanipod ita. Agtungpal kamin iti pakaragsakan ti Diyos. No aramiden nyo dayta, ti ama tayo sa dilangit, ti umuna amaragsakan. Tumulong ka, nulaket kabailam nga aramidan. Kanulaket taadaan ka. Kado nasaya at mo ti panakilangan mo kadagiti kakarubam, nasaya at mo ti panakilangan daken ka. Naayat da nga umasidekan ka, iti kanito akasapulam ida. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.